إلى حضرة النبي مصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم آله الكرام شون الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما كان قولهم قال الله تعالى وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين وآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين. Dan di antara tingginya kesabaran mereka dalam berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala, ialah tidak ada yang mereka ucapkan, maka qaulahum, tidak adalah ucapan dan perkataan mereka saat ditimpa berbagai kesusahan dan kesulitan dan musibah, illa melainkan an qalu, mengatakan mereka berkata seraya beristighfar dan beristirja'. Istighfar apa makna? Talabul maghfirah, cinta li talab, menuntut akan keampunan daripada Ta'ala. Istirja' maknanya apa? Menunjuk kembali, mengembalikan balik. Apa istirja'? La haula wala quwata illa billah. Tidak ada daya dan tak ada upaya, melainkan semua itu daripada dia lagi. Sihat pun dia, sakit pun dia, senang pun dia, susah pun daripada hakikat. Sebab itu hakikat sebenarnya, makna ketuhanan yang amat besar, bahawa terikat semua yang lain kepada dia, dan yang lain tak lepas daripada dia, sedangkan dia tidak terikat kepada yang lain. Yang itulah yang nak sentiasa kita istihdarkan dalam kalbi dan memandang bahawa nur hati dia terang, bahawa dia keperasaan dia dengan Ta'ala tu cantik, bahawa dia akan tunduk sebenar kepada Allah, dikenal siapa diri dia dan siapa Tuhannya. Illa an qalu, melainkan mereka mengatakan apa? Rabbuna Allah, ya, Rabbuna, ya Tuhan kami. Allah, wahai zat yang mengasuh kami, mana yang mengurus, yang mengawal, yang menjaga, yang mengurniakan, itu mana yang mengasuh akan kami dalam sempitnya imkan, dengan berbagai belas kasihan dan kebaikan. Dalam kesempitan imkan makhluk ni lah, dengan apa? Berbagai belas kasihan dan kebaikan. Betul Tuhan dah cop dalam Quran lama dah. Apa dia? Bahawa nikmat Allah, wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha. Kalau kamu nak hitung nikmat Tuhan, tak ada muka manusia boleh hitung. Kita tenggelam dengan rahmat dia. Ya, disambung nyawa kita pun dah baik. Ya, disambungnya sihat badan dan sebagainya. Tidak terhingga nikmat kalau kita nak kira. Allah akan wahai zat yang mengasuh kami dengan sempitnya imkan, dengan berbagai belas kasihan dan kebaikan. Apa yang diminta? Ighfir lana, ampunilah dengan anugerah. Mana kita minta keampunan dengan anugerah Allah SWT. Zunubana, akan dosa-dosa kami. Ya, perasaan takut kami kepada musuh-musuh.
setelah engkau perintahkan kami untuk memerangi mereka. Bila perasaan rasa takut tu, minta ampun dengan Tuhan. Kita tak boleh takut melainkan kepada dia je. Ya, kalau ada perasaan yang sedemikian, minta ampun dengan Allah Ta'ala. Kata rasa gerun musuh tu, minta ampun dengan Tuhan. Tak ada apa pun musuh tu. Makhluk tak ada apa benda. Hakikat dia berlaku. Ya, perasaan-perasaan tu kita minta ampun dengan Allah Ta'ala. Wa israfana, dan tindakan-tindakan kami yang berlebih israf dalam urusan kami, kecenderungan kami yang terkadang berkurangan dan terkadang melampaui batas-batas ketentuanmu dalam berperang. Ya, maka semua itu kita minta ampun dengan Allah Ta'ala. Pintu untuk membuka jalan ke Tuhan ialah taubah. Taubat awalul maqamat. Awal maqam ialah taubat dan istighfar dari segala kesilapan. Tanpa taubat, tanpa istighfar, ruhani insan tidak akan boleh berjalan ke hadrat Tuhan. Apalagi nak masuk hadrat Tuhan lagi tak boleh. Sebab taubat adalah penyucian daripada kekotoran dosa maksiat. Maka kalau kita tak taubat, sungguh-sungguh tak istighfar, sungguh-sungguh bermakna kotor di badan kita itu masih ada. Dia rohani, badan rohani kita dalam. Mana mungkin kita nak masuk hadrat mahligai ma'rifah sedangkan kita belum suci dan bersih. Kemudian wasabbit aqdamana, dan minta Allah SWT mentasbitkan atau tatbit, menetapkan, yang mengemaskan kedudukan kita dan teguhkan pendirian kami di atas kesungguhan yang telah engkau tetapkan sesuai pengetahuanmu. Dan setelah engkau teguhkan pendirian kami, maka unsurna, tolonglah kami dengan kaya dan kekuatan. Minta pertolongan dengan zat Tuhan yang maha kaya. Iaitulah dengan apa? Memandang akan fakir kita dengan dia. Tahaqqaq bi faqrika yamuduka bi inaih. Tahqiqkan memandang akan fakir kamu. Dan saya Tuhan akan bantu dengan sifat dia maha kaya. Untuk mendapat bantuan zahir lebih lagi batin daripada Tuhan yang maha kaya, kita mesti memandang lawan dia apa? Fakirnya diri kita. Untuk mendapat bantuan dari Allah yang maha mulia, maka kita kena wajib mentakik dan memandang lawan mulia apa? Hinanya kita. Ya, hinanya kita, banyaknya dosa kita dan seterusnya. Maka dia akan dapat lawanan sebab kita dengan Tuhan mukhalafah. Ya, apa yang ada di Tuhan tidak ada di kita. Apa yang ada di kita tak ada di Tuhan. Apa yang ada di Allah Ta'ala segala kesempurnaan, ya, maka itu tak ada kat kita. Apa yang ada di kita segala kekurangan, itu tak ada kat Tuhan. Ya, itu makna ringkas begitu. Segala kesempurnaan milik dia, segala kekurangan milik makhluk. Maka mohon kepada yang maha kaya. Ya, cara dia secara umum ialah kita tahqiq dan memandang sentiasa kekurangan. Segala kekurangan kita sentiasa kita ingat, bergantung, berhajat, berpaut dengan dia. Barulah dia akan datang nusrah, bantuan-bantuan daripada Allah Ta'ala. Dalam suluk tu yang kita nak pandang. Ya, pandang kedaifan, kelemahan, kejauhan kita, kegelapan kita. Ya, jangan sekali-kali terlintas kita rasa kita ni hebat, abuk mendentum dia tu. Ya, tawaduk, pandang. Tahqiq bi faqrika muduka bi ina'i. Tahqiq bi zullika yamuduka bi izzi. Tahqiq memandang kehinaan kamu, nasaya kamu dibantu oleh zat yang maha mulia. Di sini dalam perjuangan, dalam peperangan, unsurna alal qaumil kafirin, ya, untuk mengalahkan kaum yang kafir, ya, kaum yang kufur dengan Allah Ta'ala, yang menyesatkan manusia. Ya Allah, yang menutupi cahaya Sang Maha Mawjud,
dengan identitas dan jati diri mereka yang batil. Itu peranan orang kafir yang berpaling daripada jalan tauhid dengan mengikuti nalar mereka, mana naluri mereka yang telah tercampur dengan setan, ilusi dan batil. Itu orang kafir. Pemikiran dia pemikiran syaitan. Pemikiran orang kafir ni pemikiran syaitan, pemikiran nafsu. Gaya hidup mereka gaya hidup syaitan, gaya hidup nafsu. Orang kafir. Orang mukmin tak. Orang mukmin cari hidup dia cara yang ditetapkan oleh Allah Taala, mengikut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita minta Allah Taala bantu. Itu kafir yang jelas. Dan juga sekutu dia yang membawa mereka ke arah itu. Macam dia telah musuh-musuh Allah Ta'ala. Maka perkara ini berlaku dengan sebab apa? Nafsu. Maka kita minta bantuan dengan Tuhan untuk bertembung dengan jihad besar nafsu. Kalau ada zikir yang kelamu kita minta bantuan, ya Allah bantulah, ya Allah bantulah. Kalau musyrik tunggu hujung kita tu lapar keluar, ya Allah bantulah, ya Allah bantulah kami, ya Allah. Minta betul-betul merayu. Dia tolong dan kita betul-betul menghadap, Allah akan berikan bantuan. Ya, ud'uni astajib lakum. Meminta saya aku perkenankan. Setelah mereka tulus mana bersih ikhlas kepada Allah Ta'ala, meminta ampun atas dosa-dosa mereka dan bersandar pada daya dan kekuatan Allah Ta'ala. Bersandar hanya memandang haul dan kuwah. Matikan haul dan kuwah kita dengan memandang haulillah wa quwwatillah. Jangan rasa kita hebat, kita ada kuasa. Jangan matikan benda tu dalam memandang kuasa Allah Ta'ala. Matikan iradah kita dalam memandang iradatullah, sampai akhirnya matikan wujud makhluk dalam memandang wujud Allah Ta'ala. Dan keadaan itu, bila tepat pandangan seseorang itu bersih, jernih, bersinar, pandangan cahaya makrifat kepada wujud Allah Ta'ala, confirm wujud makhluk akan terhapus. Ya, mesti terhapus. Kalau tak terhapus itu belum tepat. Dia kalau tepat dia pandang sap hilang, dia saja. Itu. Qala Allah Ta'ala fa'atahumullahu sawabad dunya. Fa'atahumullah, maka Allah Subhanahu Wa Ta'ala memberikan dan membalas mereka itu. Maka membawa datang ke mereka itu oleh Allah Ta'ala. Apa dia? Sawabad dunya, balasan di dunia. Pada di dunia, mana balasan dunia? yakni kesenangan dan harta rampasan, ghanimah, kemenangan berupa pembebasan dan kepimpinan atas para kepala wilayah atau daerah. Tuan berikan bantuan-bantuan yang berbagai apabila mereka betul-betul tahqiq, bersandar ia kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Siapa yang betul-betul bulat hati dia dengan Tuhan, Tuhan akan bantu. Confirm akan datang bantuan, batu jaminan dari Allah Taala. Ataupun kita je kena bulat betul-betul. Bulat dia bila berlaku tu, bila kita hapuskan pandangan yang lain, dia bulat dengan Tuhan. Selagi ada pandangan makhluk, itu yang terganggu. Wa husna sawabil akhirah, dan juga Tuhan berikan pahala ganjaran yang baik di akhirat, yakni apa? Penyaksian, reda, mukasyafah dan perjumpaan dengan para syahid yang gugur dalam perang seraya rindu untuk fana dan lebur dalam kekekalannya tu. Ya, lebur dalam kekalnya Allah Subhanahu Wa Taala. Lenyap. Nikmat paling besar ialah pembukaan lihat Allah Ta'ala dengan cara yang layak dengan kebesarannya. Wujuhun yawma idzin nadhirah ila rabbiha nadhirah. Wajah orang beriman berseri-seri kepada Tuhannya, ia melihat dengan apa? Bila kaifan waran hisarah. Yang tidak ada satu cara yang serupa makhluk, tetap dasar hebat dia. Apa dasar besar dia? Laisa kamitsli syai'. Jangan sekali-kali kamu mengira bahawa orang-orang yang gugur di jalan Allah itu mati. Ya, sebenarnya mereka itu hidup. Kalau orang yang mati hidup, syahid,
maka Rasul lebih tinggi daripada mereka itu. Itu cukup dalil bahawa Rasul itu hidup, ya, sentiasa dalam alam sana, dan dianugerahi rezeki di sisi Tuhannya. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat bal ahya'un inda rabbihim yurzakun. Jangan kamu menyangka bahawa orang yang syahid pada jalan Tuhan itu mati, maka mereka hidup diberi rezeki yang istimewa di sisi Tuhannya, ya. Wallahu yuhibbul muhsinin, dan Allah Ta'ala memberikan hamba-hambanya petunjuk dan kurnianya di akhirat itu. Teman Allah Ta'ala yuhibbul muhsinin, mencintai orang-orang yang membuat kebaikan. Secara umum segala kebajikan, amalan saleh, itu maknanya amat diredai oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Disediakan dalam amal saleh itu mardatillah. Maka cari reda Tuhan dalam taat, tidak ada reda Tuhan dalam maksiat. Dalam meredai mereka itu, khususnya orang-orang yang berbuat baik di jalan Allah Ta'ala dengan apa? Mengorbankan harta dan nyawa dia. Itu jihad zahir, sanggup dia berkorban harta benda, masa, tenaga, pemikiran, last sekali nyawa dia dikorbankan, maknanya diberi habisan untuk jalan Tuhan. Itu perjuangan zahir. Kalau perjuangan batin pula, diberi segala denyutan nafas dia, tiap-tiap nafas kepada Allah Ta'ala. Tu naik nafas dia dengan Tuhan, dia tak bagi lain. Tu kan senang tu, ya, nak bagi tiap-tiap nafas, fi kulli lamhatin wa nafasin, ya, tiap-tiap nafas kita maknanya mengalahkan akan musuh kita. Apa kalau musuh? Tawajjuh qalbi ke Tuhan, tu kita mengalahkan musuh. Tu je pancung ni, tuan. Terpancung nafsu, pancung setan dengan apa? Tawajjuhkan qalbi kepada Tuhan. Kita menghadap kebesaran dia, tombanglah dia, ya. Kita lalai je dia kudakan kita balik. Sebab nafsu setan, jangan dia kudakan kita. Kita kena kudakan dia dengan apa? Tawajjuh qalbi kita kepada dia. Itu perang batin, itu lebih besar. Perang zahir habis-habis dia apa? Gencatan senjata, kan? Lepas tu habislah perang. Walaupun berpuluh tahun dia perang, akhirnya ada gencatan senjata. Ada pun perang dengan nafsu batin, tak ada gencatan senjata. Habis-habis qalu inna lillahi, habis. Kita mati baru dia habis. Lagi kita berdenyut, lagi itulah di follow ini, nafsu, syaitan dan sebagainya, ya. Ya Allah, jadikanlah kami pelayan mereka dan debu dari kaki mereka. Masya Allah. Ini doa tuan pengarang, jangan punya doa ni, ya. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, kitab ni tafsir daripada Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Jailani atau Kailani yang disebut, tapi yang masyhur Jailani. Ya Allah, jadikanlah kami pelayan mereka dan debu dari kaki mereka, ya. Maksudnya apa? Tawaduk. Seorang daripada wali besar, ulama besar, Sultan Muhaddisin, jauh dia, Syekh Abdullah Al-Mubarak, ya, dia memuji sahabat yang selalu dia orang yang terracun dengan orientalisme pemikiran. Dia komen, siapa dia? Saya nama Muawiyah. Apa kata Syekh Abdullah Al-Mubarak, wali besar, ulama hadis besar? Dia kata, saya Muawiyah punya debu kuda nak banding kita pun tak sama. Bukan kuda dia, debu kuda Sayyidina Muawiyah yang bersama dengan Rasulullah SAW dalam jihad, nak banding dengan kita pun tak sama. Debu kuda dia lagi baik, gitu. Ya, apatah lagi nak banding dia. Tu. Ada pun golongan-golongan Syiah dan semua dia hentam, dia hentam sahabat macam-macam. Ada dia komen-komen palsu dia yang jahat. Yang ini, jadikanlah kami pelayan mereka dan debu dari kaki mereka, ya. Kemudian ketika Allah SWT mendaki kekukuhan orang yang beriman di atas prinsip-prinsip Islam serta keteguhan mereka di atas syiar-syiar agama dan keimanan, dia memperingatkan mereka untuk apa? Tidak mentaati dan berteman dengan orang-orang kafir serta minta tolong tunduk pada mereka. Tu. Mana orang beriman, orang yang tinggi nilaian di sana. Maka jangan kita apa? Pergi tunduk
apalagi mengangkat dengan orang kafir, itu lagi teruk. Itu sifat munafik kan. Ya, orang munafik tak ada kerja lain dia. Dengan orang kafir bukan main baik. Dengan orang Islam dia berkeras, orang Islam tidak. A'izzatil 'alal kafirin, azillatil 'alal mu'minin, a'izzatil 'alal kafirin. Berlemah lembut dengan orang mukmin dan tegas dengan orang kafir. Itu sifat orang beriman. Maka di sini Allah Ta'ala sebutkan ayat yang akan datang, ya ayyuhalladzina amanu labbaika wa sa'daik in tuti'u alladzina kafaru yaruddukum ala aqabikum fatanqalibu khasin. Itu sifat orang kafir. Wahai orang yang beriman, Allah Ta'ala panggil labbaika wa sa'daik. Ya, atau panggil kita orang beriman, in tuti'u, peringatan besar, kalau mu taat pada menatang kafir ini, yarudukum, dia akan memusing, mengembalikan kamu kepada tengkuk kamu kepada agama balik. Ya, patangqalibu hasilin. Ya, itu di antara apa ayat yang akan datang akan menerangkan betapa bahayanya bila umat Islam terpengaruh dengan fikrah orang-orang kafir yang dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, habis itu. Dan ya ayyuhalladzina amanu ila akhir ayat. Sadaqallahul azimullah. Dan insyaallah lepas raya kesempatan. Allah panjang umur.